ที่ผลิตมา Okāsaṃ me bhante thero detu pavāraṇaññattiṃ dharetuṃ. Karaṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taddhānasammajjanañca tathāpatti pucchālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatapavāraṇānaṃ pavāraṇāyapi haraṇañca dukkaṇañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi aparāni tiṇṇe bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapavāraṇā āharaṇāni panāyamisaṃ āpattasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunīdha pana sāsane hemantakimmavassānānaṃ vasena tiṇṇe honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi adhikamāsavasena nava ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena ekā pavāraṇā sampattā. Satta uposathā atikkantā dve uposathā vasiṭṭhā. Itivaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ pavāraṇake pavāraṇatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana pavāraṇake ekuṇapaññāsa sadyuttarā bhikkhusaataṃ sannipatitaṃ hoti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro. Yattha ca pavāraṇā paṇṇarasī yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghapavāraṇārahā pañca vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabbhāgāpattiyo ciṇṇa vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vaccetabbo koci vaccanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ pavāraṇākammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Pavāraṇākammassa pattakallattaṃ varitvā idāni karayamānā pavāraṇā saṅghena anumānetabbā. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajja pavāraṇā paṇṇarasī yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho te vācikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajja pavāraṇā paṇṇarasī yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho te vācikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajja pavāraṇā paṇṇarasī yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho te vācikaṃ pavāreyya.